Ubwansu Gusii. Mebana mono mwanju muri Ndizi binane kinga kicende gukora na somoro biri Omogano ne oyogo ujiragira lituko lya Jumatano ujagira jinse biri cyamaroga gisese zo na iri baga no kwariania obena inje go ikomera somoro biri no tokora tabagani bakirengenjo batwara Omogano bo ende twa mayanga ibarure nkaiba ikire nane ngaiba rochiko jigo na iri baga no kwariania asenjira ya bene nyorana ogana utobade sensemo yemitanda Facebook tonyora Ndizi TV News digital wega sensemo ya YouTube na bogo tonyora Ndizi TV News ogonya chingaki to tweet @Ndizi TV News wega kangal kyao getume gwetera se namba era se screen ya igurabu litukuri ali nandi nanyora ne no Omogani onda se studio kedo yokwanira mange igoro yoboge mabwaye ane na somoro beri Omogano ne gamwarigani asenjira ya bene Bishop karibu sana onabo tebi mwanju muri amalietao ende tumagosuka gochibusi yamana sawa ntegera kwana go John Orina Omangi Bishop Anglican Church of Kenya Diocese ya Southern Nyanza ibona iga ya chakire tuaboga ile diocese tuare diocese ya Kisii ku Upper Southern Nyanza Diocese so no menyata iga bosongo gasiane no Bishop somorande ase kanisa Anglican Church of Kenya embi bono Bishop konyotara Bishop medena ngwa kinete buna mwana nde bwansi ngwe boretwe wakina buna mwana ngaya kwe boretwe nande magagyo kwe boretwe Bishop biyamano sana digo abaibole bana bako Daniel Omangi kurura and na Marcela Nyaboke Omangi seito Nyamemiso inyambaria sublocation iga Tombe aguna onka asikenyoro Nyamemiso nigo nsomete school ku Ryogoro Primary School ngawenda secondary school ku Bogwendo secondary school igo kuburu kwana ndigo boire mwaka 81 that's when na iboletwe alia ase kenyoro kya Nyamemiso oyo karenga kwa iboru ase familia yo mugako mino no mongno mino Bishop my father ni abata wangi na babere nyomba nero entire nyomba ya kabere so nigo ndo yo kabere after ngobwati yo mo nyaruka o mo swati yo bido sogete koronje alafu abandu chimaga saba so my mom ni abata bana kianda ko mine mwana ga bana kianda uko ibero kuya kabisa yo na kwa ngo mutanga syo kabe kabere buya kabisa na siko ibero gaiga mate kiro mwana ngo ibero ale mbali ba kwibero ase mochio motenengo ake ase mbali ba kwibero mochio mutaka ake asimira gusiga inga kibono university ino yarenge no ibira so mojibwe basugo ze kolengana na ngaki inoroji inche okwibero kwane nigo kiboira se omochie omutaka yo kwibero so mochio mutaka object profit omutaka go kumia egento ngero kana ngota no butaka because na nyomba ntu abwate abatu ankora aranjara kogende school yange gasi by then I will bana bankunywa marwa ono nkenyora ase a circumstance ireigo yo butaka obonene object profit aguna ona iburetwe ngabororo baka ngaika klasinya iga nganya kurukanga kikamenya asekansi ibono to debena ngo iretwe school ero nonyo butaka bwari ngo ngo iretwe school yoboruso primary school ni jetororo ryogoragu kare jeto ryogoragu ngakie yane nigo yane ngakie nkom ti naona ngo tachenso je school timbu ati uniform timbu ati sweater na bwa textbook yo tu anko ganda tu asoma twairana nka kerogenda twanyola nje sento konyora twabaigo sento twarara igo asengenjo amaruna arale ngoro no botaka nigo bwale ngo bonene nande nyomba twamenyete ne kibunyansi na botogo twerwe nje nkongu nande mburaga gusira twanda roche kole tamache ase wenge yo twarenge abantu bacyayira sekenyo no gode arende
na ino mbure tutetwa ndoje mwari oje togocha etwe ne totwa ntundo oje tomenya kono wajakire skuru mwiburi okwirinde skuru iyo boroso wateno gaika class 4 okanganya kuruka okaende skuru okaende kanisa ngia gwirite kunganya kuruka oende kanisa kanisa gie gwajete nari ngo wanjirite oende ase kanisa bible bana ba kunywa maru kare kimono my father bono ngarora situation yerembe enkongu garika karotiga ngende ase kanisa ase ngenjale ase kanisa igento kiale ngororo na masabo na gotero na komenyororo bono kaenda kamenye kanisa ngamenya na barandia ao actually meta na barandia nge 10 kanisa gie gwajete ndanga kanisa kuriyo goro PhD abundi kwangi grasi gya kane standard 4 no meta na barandi bonzi paka form 4 igo bwana obotambe na amenyira ase kanisa obwanka igo ntotebe na ngia amarua yana arakwirite okaruka tari gwatamete kwarwete amaruna aragerete karuka ne no bore bwarengeka obotaka bwarengeka ko yanga barenga maru bisho ngwenga barenga marunga amaru ngwengu arenge amaruna ngwenguka ne gisegi cyo barebi ne binte binge liomana obotaka bwonzi binte bigo ndasote wase gesongo nga it was a push yeah push it out karo tiagende jikobera as environment tulifu so ngagenda ngamenya na barandia ekanisa ngabo mwana oborandia iribono kwenda komenya burandiga ngakya bibuli baba kwirira mba maitha so mwana obale gose mgumanya balenge mba maitha sinje kanisa no erange lakini no ande bange komanya na bangocha mono na my father na bangocha tebakaruo irana kana barugo jogo igurwali nandi irana njebweka egento ngeri kyango nsukuma kuruga genda yo bere na pastor baria hone gwajete kore kirasi ya kane ngai gwasugete go jipisho wa sensemo ya masomo rende karwandira se masomo ona ngo soma agulio goro igo ingota chance kaenda tabwa sweta uniform na gusoma igo na genderera baka ngakora standard 8 tingirore ti class kende gotira ngongweti kwa renga morere ngarenge ngokorwa renga baka ngakora standard 8 nganyora max 417 out of 700 out of 700 nganyora 417 ngarangiri wiji skuru left right mbwene to kosororo kolende bono tinyareti kogenda chi skuru echo asengencho Bible imbaye kwenyaranka kongira chi skuru echo nabona arangite chi skuru chire chinane nande nabona nabwato moyo nga skuru echinyende lakini bona sengencho obotaka boleka amali yo ebone gasinya ngama kogenda a beginning day secondary school ekurukubo gwenda totene botakobo na kuburwe jibese gakwira bono wajire ande skuru tata gedogende kenangwara ngire tugenda kenyora ajire skuru enke skuru ebochaka bono kagenda ororo asengencho bogwenda bogwenda yar guchaka eyera ale korunka ogotirimbo ka kilomita okanse ande gwatire kilomita ende moino otira bono kagenda ororo agwo ase skuru eyo enkenrol gasororo lunch program echiangora to school na ngonyaro wakane school fees na lunch program wana mangana lunch ngabeka x so miaka nanso meta ase school eyo lunch teyo inyora nkanga sana no kuru kerore urari nyanjo yange baka na kuirana lunch teyo bono ngasororo ngasome miaka eyo ngoseli go school fees na jesiko na irana ngakiama temuka miaka yene nyora alinka Bible bari kwenyara niyo ngotegemea kero kende chikondo na lema na korera abantu left right kwa makwere school na makwere school na chikora matemuka bono ngwate ngwa medical second sanjaka gosirire nonye bishop
Ekanisa tensire ti asamangane ya kogende school. Asenge njari kanisa environment abantu nabo nabatakabare. Kanisa ari abantu bagure sadaka kibe sinsi ni akarekyo. Na ende bono assistance kenga bangete nando na accommodation arase kanisa na abantu bakaletire ndagera ya borandi. Nero na enkul magoro wala sapa na ndi ande to bakasapen. Na rekyo school range tekai. Bona accommodation na peace of mind ase bole bote na rio mana. Bona ari kanisa ina assistance ndo jina nyoreto ne yelingana ya nyasa. Bona karodokora ndra ke bishop ingagie kwa renge school ne kanisa. Kare kwa tameti kwa botaka ngambo ngo ne rio mana. Igaye kanisa kwenye watore gire go sebono ne rio te soma kwenye watore gire ngagie karore gire asi 4 mpaka wono ko ikire aisarende 4 ti ngote wanga kwenye na atore kire lakini ingana nyasandi alenge meyane ogo tore ka kamili ni gonto gete karende form 2 as secondary ekirore secondary nali mwangite Yesu Kristo ko motora so mabwane na ndenga chaka korandigo korueli nanye guthiga korandi for form 2 bakanga wa morai o CU Christian Union bakase region ya galia mugwendo KSF Kenya Student Fellowship ngaba one of the participants the leaders igo gotorka kwane form 2 na lindolete mwangite Yesu Kristo na ndenga chaka korandi abane school bakabalimu Bono jikonte binga kiwa tori dan kia kweredo ka tori kara kiona kwa jire skuru ya bogwendo wa somiroro wa strawberry kwa jire ke tirimbo ya kilomita moja ne ke ndi kwa tira ya koberera kongu bono ngakiwa kurde kure skuru yi kwa kido ka form 4 ni akara ngochi kwa form 4 ya lenga a very interesting experience akara to ko register amate mwa form 4 ne to register with 3109 subjects na itukolia registration tinabwate bese ngatara maguru kurwa nka paka bosonga nje kwarora my step brother Bishop Alpha Omesa kodara kunyambari mbaka na maguru ngaika batiembe nganyara tayo ukire Tanzania korandia ane ngachaka maguru koirana paka nka kana ikaka tuomera the following day ngagenda bake school kana ikase school ngatebya balimu kibasya mbolire abalimu bakamanya kotebango mwana oyo koru twa oberga uturandelia school tanya kwa involved as a crime here school egen turakore na balimu twarare na sacrifice na ndanje talikolia tigatumo cyangere tomo register amatemwa a form 4 eliko nyoranga twatemire kuri kibese cyasinyire bana twatuomeire bana bantebiringa tigeranya sae kabego bana balimu karaba teba bacyange 3100 question ile ka rise ingatinda akana fees yo mwako yo form 4 principal alengo akana ngade ko bwata bes chama temo onye tora kanetibense school fees bona andike ka bana other issue bona lito tene ina go office in the stranded kwane kabanga my step brother konyiranire kurwa Tanzania the following day akagwa na chete ngatuombera nkairana agakana fees ya agakana 4000 bora lindo office nganyare ega amonto komnya kurwe geita ne receipt nikwara ko akanire school fees ya 4000 bono nkaregister miraculously abali muno banchangerete amatemo form 4 na form 4 ne fees ga kanugo so amatemo eno na yakorete nganyore a fair grade I can say a fair grade because nilipata ile grade ambayo ingeni ingiza university direct
a fair grade. Ngonya de grade kia. Na nyora te grade kia C plain. So C plain. Igoto de na kwa ko bana tari ya kwa etirete school fees ngo bolere ngo chandu kwa lenge kilomita kwa gatalire ngoja konya kwa grade kia. Ye ngoja konya grade kia nyoranga. School timbu a textbook na na yam. School ngo sari kukurwaro. I was relying as a notes ya wanafunzi. Most of the time tinjo class. Tinjo class. Emji konda ngokora. Kono bisho na takora bwadira butora somo tumo mo kede to ira ne kyardo kerengangiria somo ro rumu none to jiko mayanga kigwa kore de mbaka bono mo bishop second sa Anglican na ndinga kyoga ndede na radio ro betu kuchumu tuma jumurire ne dona bishop Junior Omangi agoto rumu noe ngote to skangura na tora sentundende ya kabiri. Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurengera chibice chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogo nkorbogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo tore nekerenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanyabuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council Gusii asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono as a PO Box 81-40200 Kisii Gusii oa Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gusii enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gusii enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubarikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Kama mwanju muri Ndizi TV karatora somuru biri Omogano ni yona nabakondo to bada sense me mitandao Facebook na Ndizi TV News digital bada sense me ya YouTube na bada Ndizi TV News niko tore na Bishop Omangi kwa sekansa ya ACK akira to tebina na rali ahetirete utiro na ndinga kekire na kende ko ba asobo kora dibwa ngo ikatora abwa to tendi aje ko Bishop korendo to tebiri asinduri ne tanga na to tenga ki ya lenga sense me school process school secondary ngake bodi to asomo chumutaka korende bono ne Bishop wa dera to tene kara korta matemwa ya kila siku mina kabiri ngaya suwete ko jigo to skene na Ndizi TV wansu mausi ayo suwete ko Bishop kono wa korra matema ko mina kabiri no ya bwate me chande mengi karona korte form 4 ya ngo mwaka 2000 egente gatangani kialengo ngeringa inkagalia amangana na lengo ro abwene to korosigwa chinyomba tu amenyete ne yobonyansi togo twerwa chi yani kwegwa nate obutaka mbwarengo bane karanga le gatanga na bwate ngeringa makingo kora ndusi nyomba che bonyansika
Gogorde fo. Igwaro tujibesa. Nga kingo kora chinyomba cyo bonyanzi kiruka ndobeke nyomba eli batu na elimo tutige ko ganda roche kare mbule go tori tukere muri nyorte ngo ganda roche kare mbura ya sirire muntu aganteni ya linka akambolinga ayatata mbura tutu etiseino muntu nambole tigo engengenda ngoseka nga ki sekerelende yende kike kambe ka guitomo renda kiri guitomo yo kagenda mwamu ngokora mbeke nyomba yeli batika bono ngasoa bono gokora gikonda gutukona mubaso na gokora mangana mchengo mangana carpentry abo aerelia agera nyore chibes so nabona akorete igo na nyasa ka iwa tukareisa mabati tukachaka kwa gache nyomba yeli bat ne nyomba yeli bat karete ji agachete niyo ngira tabarwani kurwe kanisa barwani ne fundi geteiga ekabeke nyomba tukatenne nyomba litukelimo korunse bakaigoro itukuri akabere to koma tukakuru tukabeke merango ayibole bagasoibi nyomba bati atotebe na biga kwa gorite usama bati ya na gorite amange nje na gorite na my sister naro yo kararo chitu acha crane set weyo nera agatoma mabati tukabeke nyomba ya mabati 28 about 28 jiru musatoiga eri bono konya batigire konia marusa bayuri mbande bana bayuri batigire lakini wa barande iri okora ba onjokire ba mbaye nyasaye lakini bana babu atinguru cyo gokora bintebyo so ngachaka no erende yange mamincha no kugania kwa bayiboli no nabantu around ngateruya nganse kwa gacha chinyomba ya mabati kusaba yuri mbate no soye nyombe yo ngigengi yarandu ba ebe maminja ana maminja mwana tabwana tiko karabintebyo especially ona moiboli na wana father rogenda arengere tinga yobona ngaki lakini rende na batu akolete ase ninyorete musana kandete nto nacha emete yo wati bisigisa lakini ngaira barwandi bakanacha na pati embe ebichi post ya motoka gwera chi post ya Telcom post ya Telcom ali arengalia kare ya gwera kanacha post ile chi waya chikagwa ravna ndo kaswa mangana yebina lakini sasa namnyote nga report magombo nga report magombo kare report bagande imbaka na 750 kare kyo kare ba rola kwa okora gwajibwate na chirigeti bono na chibwate ngachiriga nga akana lakini report njale tukisiga bono yingirete ganga nyaba sigari nabantu gete barure gosongoga bagacha batatu kutubwata ngakitwana chete emete communication imeteka wera rende byiwacha communication lakini ngabatebi na report magombo bagantebi bae chibese mangana iyo bache barosi so amagoso magombo akarteki magombo akare lakini bagante kangi chebosongo tugwaka na around 30 bagwana bono chachire 34000 lakini egasikia president Moi agachagatangasa nga interiors bya Telcom bitogete birosi amangana ya nga epaigo bakabono igoro dena etangazo yomura ibese nya konyete etangazo ya Moi ya tokonyete ya nkonyete nje personally kiara ninyo bagwari kwagaja kwa buture jigwa kwaja kwakana ingo mbango chotena yalenge ingo chotena yalenge tibu atbeso se hotel na bankandeti akara soka kara enda kericho lakini enda na mtu aso tatia mangana yi wetera simo ye kara atangase so gente que tanga ni kurufomfo no kwagacha nka dokora jikonda kwa tema kitoko eliminate structure chiro ngakora iyo nkaruka gagubona kare na beke nyomba ngamagoje town Kisii town for the first time bono goja komenya iga town asema step brato omesa oina achite como konya asuko oko mobesia around karena cha Kisii town to kamenya nere miaka ene
miaka ene town ima ninkorete bintu ao nonje tukwegere akubuye keyboard korunka kanya namanye kubuye gita so ngajangegere kubuye keyboard gaige town ngabaye ngomubugele ase kanisa ya Nyamataru Calvary Covenant ngasoe town ima ngaanza kuwanelia abantu chianga okay daraja mbili Nungu akora temba cooking. Ngakora igasio waiter. Ki hotel ma town. Emiaka nene menge. Emiaka ne wanwetu na prekiri result jana ajikale school. Tinda ajisokia zenyo tinda kora school fees. Yore na akaneretu talions. Iyo na akaneretu at least ya first term. So second term, third term fees tera koraki. Tera akan wono na konyara kwa results. So one town ma ibintu kora imbwata two items in mind. Inkali nya sustain in the some kwa chinyomba chinda chisaiga cha abana babintabake na ende kunya kobeka ande chibesa chisane njikuye result for school na ende mai kuweka college inya we some kone miaka ene nkolete bintu ti some na break away from korwa masomo lakini ndana kora day na gwensure ngogora na lenge newspaper inya gosoma egere tinga bega songo korwa newspaper kila lituko wakagorira mambe sikima kagorire magoroba at least na soma sia mogasune gasinde timbu at time yegerenga gya ogenga sedi ni ogyarenge na owena lisongo tari kumangi gyarengo ndai kumangi kagendere ta sense na ende tingeba wasoma mono ne bibilia bino bintu na yosoma ne bible na newspaper bible and newspaper na keroke ningo nyare gitabu ekinda nyare kogora na gora na nyago soma igo to keep my mind birangere byane bibe active o kuriala is ninga chito ko soma bitabu uizo ko soma na obisia na boraro le bitabu biroro ebinge ai kari chayo ko bigere bitabu ninye bwate so enga setu ko soma na lenge na bibilia na gitabu kene ngo ja cross go keep my mind active so miaka ene ngabaigo ngo bugie keyboard kingo kore chigas aoma kimbata marenga yatatunga nagache sisaiga ngachi abana bintabake inse bichi bya sanjikora the result ku school na ande mai ku ire college on kerji bya sana na jitengo ye result slip nga jangere just a course a certificate course in biblical studies tuasomete online nande class kyange gaiga Uhuru Plaza kora ngabango nyakosoma igo ngakoro mwaka omogima ngakore certificate yeyo kama goika ase bono chi transfer chigo soka ase kanisa ya PhD my brother Bishop Omesa akaba transferred with Kericho Bishop nega mo Bishop ase kanisa ya PhD kana rura bono Calvary Covenant irani the PhD because originally he was in PhD so bakamu transfer to Kericho koruga Kisii kanisa gyarenge Kisiga wenda to kwanda Kisii PhD lakini wakamoira Kericho agara wamoira Kericho bona nje konyana na Saire College yelia nga kesabu nga ninga Kericho boy no tiga ngebange lakini nyuma ntare banga taragenda kabisa egapen na chire ase kanisa ya Anglican Church itukona jeteli arenga around on a Friday babu atu mukutano interdenomination busonga ngai kanisa ya Anglican ole nkorandi gwa morandi ngo Dan Odhiambo na kitagasira kono karana ika kanisa Anglican Church nganyoro fix the byombo babete fabricated system abantu bagotera lakini umubugie keyboard tayo nanje nyana amanyire kubugia nande timbu atibwoba ngengusaba kabusiali kabatebya abananyoreto mwanje mbakonye kubugia keyboard yeke na mogotera
reluctant bagante bakambo no manyete ngabate tima ni manyete lakini ende tima getie style ya Anglican because angano baba vitera hymns batere chikoras bono ngabate I don't know lakini tiganteme bagante go ahead ngababugelie keyboard yago ase mission yeyo itukeli kaira nkaira na asemeremo yana sana lenge kumbe linabugetie keyboard ba kobugi kwane kwa baseseneti ani kwa bagogeti bono bakalengereria bakandigia bagacha bakasena amenyete bamate nkamanyete na bishop omesa so bagachicha nga batagete ngiche ko babugelia keyboard lakini kana abikire birangerera ngiraneka singejo endugu yane nko gendere kericho bona nje narengerera nkango koraki ko ira na bono jiko kore bintu bindo bona bagante binga aya incho otobugelia keyboard ntoko nyomba ntoko amache ne stime nyomba soko menya bigen turagotake turakogani Jumamosi na Jumapili. Jumamosi ase practice na Jumapili ase kanisa. Ekarna igunga mpange nyomba na chipili chimbakane ando barangani Jumamosi na Jumapili amwali wo motienyi bange siringi 800. Niwono kubakana bagochi kubakana bagochi 800 ngama wake sawa because na sana akaoniri chianga umuntu na akaoniri na akangeire 800 kona abante binje uye keyboard bange 800 bange ne nyomba ngaji wake sawa ngarere fa abona na ndema tukubanga neti na aberoka Jumamosi na Jumapili so from Monday mpaka Friday weekend ye ndongo kora nga decide go chaga Anglican Church bakange nyomba nga sororo bona Monday to Friday ngaligie gas ase hotel go kumwas hotel agaran colleagues yo waiter from Monday to Friday na warabu bono kana colleagues yeyo ekaba ko ngakana 1600 abono mwezi tode kwa 1600 na 800 bono ngaranga ne nyomba bono nero ana ali mwasi naro na nkoli lunch na breakfast na igota kurwana janara rukurara bwo nyomba bwo kadrobiyo nyomba ngwari wakana nyomba rangu wakana wala chiba secho ngachi ankonye tenka nsabono ko so ngarusi chiri sadi chane kagenderere college yeyo ukaenda bone college mbie bono bishop bono tetenda na sense mutimo kare konse sana na ali kware kuragira kwaje kwarara konya sawa ko sukirite tetenda sense mirende studio to kwirena onde bono ngai wasukete ko jigo mwanjumurira toska omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo kira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kira nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kwaunye chianga gula chi t-shirt chia round neck collar t-shirt chi sweater t-shirt chimekoni mienge ni chimekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogotubo moito Track suit, chipajama chokorarira, imipira y'inkoyo, neria ya netball, chisoksi, chijasi, chitai chichisukuru ao. Naboigo, nkokora bali embroidery, korosya bali chisweta, naboigo kubeka, amaliko asichianga, gose labeling. Nigo bagotoka asamagacho, abaraka building, imeyumu chukisi, ejuere angine supermarket ya Shivling. Gusumwa kiresi mirut ase namba enoti isano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyorechi uniforms chozi
n'ebintu by'ogukorera kigosori. Potters Haven, iyi ni sukuru igosomya kuri ibirasi bya daycare, playgroup, PP1, PP2 na grade 1 gwika grade 5. Nigo bobwato migirio jibirenko bigoro wetani ikisemi cyabutambe nkwegeria bare okubugi gita nabo igo kubugi piano nigo bobwata borokia bobwata migirio aisaine. As you have seen, we have very good teachers, not just in academics but also in extracurricular activities. They are not just shining outwardly but also in academics. They are doing their work very well. Ebirasi bibwatama bagabo igo aisaine amachama ya yukunywa chinse mucho go isabira ribaga yokogosoraria chindagira chingia naboigo chikali choko korobo sombi nkobwati abale amegirionsi yumurubyo CBC irumwano ase school ya Potters Haven ayande utigira abali mubarororo nigo barasekanisa ya prefa ensemu ya daraja 2 wosobali kire email pottershaven@gmail.com Voigo na buku ba kesimi asi namba enoti isano no ibire isateyemo isano ne moibire isano ne moibire isano no isetu inye gose enoti isano no ibire yemo kianda isano no isetu isano no ibire isetu isano. Mimano no manju muri on this TV karana to bwadi asumuro uri mugano ne karani tukara to na Bishop John Omangi awatu erana kisabari ya lenge sa kaibu nando to ikirimbaka se college one college agendredo nyode mirimo yo kubiye keyboard nyode mirimo yo tedi nda paranzi nda nyore nda kubeka mun ne chipesa kubeka mobugo na ne chewe chukuyiri sa tibwe ya ndara zena kara lenga se college ona korede na ne gayasu go jimbaka bono ekara ndreto ko mo korodi bo monne sikansa ya ACK igoto suka ne on this TV bonsumo usi on Bishop wa kira nande to tebinga kwa swituchi bono kero na kolega sega mwasi ega apene abantu barure Nairobi asa runga Church Army Africa College bachire mission in Kisii ega toga nyengo abugelie keyboard na ngo baiti asoborandi maiga ya Kisii bakantevinga twarore nyasango kurangiriare tutagete ogenda gosoma amangana theology lakini ngaboteje timu atimondo obonsomi osora ngire ase a college bakambule grade kyao ngakikere ngaboteje C plan na nyori certificate ya clinical studies akamawantebe nga grade yakina bageko gosoi and naboko genderera na masomo Kono bagandena kwa imani I apply baka scholarship oro senonyore nane kana tukasabira ji form nga apply ne li sakarariria ama sakarana abwate nga submit ngama konyora li rube March 15 2015 ewante bingende college Church Army na nyori scholarship njiwa kora aya diploma in theology a system ya UK ono ngagenda ororo nga scholarship ye kabe ko ngakana school fees eko ngakana endagira na accommodation na medical cover nga ndonga some myakene ya diploma ya UK system kerana ya somire myakene nando bakawa konga pocket money ya 3000 omwali wo motie inara pocket money ntanga ni naro rira so mabwana kena ngwa bwate primary na secondary na ebwata 3000 eje nga decide was safe ochibeka keganja kayure banki ku post bank gabeka chibese jioro ase myake yene iyo by the time ngo chikokore school chibese changi 144000 na china tumie taso okole nyangi Bono na bonso omete igo ase scholarship alia Church Army kana kora nga kore nyangi nga wed nga ordained 209 nga tomwa Omabay nga kore ga siborando Omabay nga anda Migori
nganda Migori ngakora egasiororo metienyi sita ngaletwa St Philip's Kisii town buna omocurate so deacon as Anglican Church ngasaba emyaka ebere ngama kuruororo ngatumwa Nyamira buna bone parish priest ya Nyamira County engima ngakora borandi oro from 2011 to 2015 so 2015 nalio kanisa ya Anglican Church of Kenya as a synod karanse kare kolia amo bishop ngaba appointed kwa bishop as Anglican Church as a diocese ya Southern Nyanza kibwate miaka emeke so ngaba mu bishop mutangani ko wacho kwa kirogo ase miaka emeke miaka renga ya renge miaka bana ya renge bigano 2016 na akora tu yawange miaka 34 ya 34 ikaragana mu bisho mo ketete base Kenya gusina sese asense as Anglican Church tradition omotangani kwa mu bishop ase miaka hiyo no ina wende konyora na ende ntara kwa bishop kando na aya diploma na bwatu kurukara college na kitena denke enroll Kisii University bakora mangana a business administration because na realizing theology mbuya lakini aninda tenso mangana a business studies agaren konya se bintu byane amanyane agarama ngomane chibintu so na so metayo commentrani ayo nganyora bachelor's degree from Kisii University in Business Administration nga masoma na nyora tukurwalia Church Army gachangamenta yande kuru Great Lakes University of Kisumu bachelor's kagendera ubu mabwana bwabiro bwesomye dalinga abantu babansomi kurase gete yobono ekero wendete kwana yo bishop asomurubiro mwana ngo nkiro je gwasomire asoguma bwao anenekero bwatere na kwabere kuwesomya ende ngia kwa experience yo korana bana wikabwetome abie komenyene mpaka bono ore mo bishop wase kanisa ya Anglican enkoranga abantu matungwa kuerera balenga tukwenyara kenige turakore lakini egento yike amotivate nkelinga imoka okole gento asoko nyara na Nyasaye nakubwatisi kuba wikaranzase otebe nga gitingwe nyara bana bonde condemn diga try to do something asengenjo murangu okabere to koigoka anye turaire getambukere getangana bona njere ire getambukero na ndangu ire getambukero emerangu ni yakwendera koigoka ngoso school aso kwegena ebinde byanya konyororo nakora miurakira siriko na Nyasaye nene baje kubwatsi na bakuno abantu bagusira bakwanyora gwakoli edisaya na bwate nelinga na that go nchorelia situation erenka change na that korora inka na so mabwana change ibono nero ono change na so teba nero no etinda ikayonsi na ndengere tukose na mbwa marara ndara ikera nonsi lakini at least change yakoreke yaroreka niroro Nyasaye uturusiria atambe sana isigo janka okombe na chinga kieche kana gukina gutira na abantu nkali mbamanyete abakondigereria abautuligere bambameta senkurwa abagotebe kene Nyasaye ororekanira aburi bawo ngakimara bagito bakwirira gwada bagito bagatoreka ngakibagito bakwirira karwa chandegete ngakune iyo ngakibagito bakwirira abayibuli bane nabo tuskaine nabarabu nabarabu nabansigete egento namanyire imeyane nkelinga amaboko nabere alende to mabwaito abako kwa Nyasaye no kwa bayibuli bawo nabo basigete abemba akwirete school basemba kwirete na bayibuli bawo basike na bamasikani alya baganeiri ekora mbabwate chinguru cyo gosenya gosyo koragera
Mbe mano Bishop majumuni goto endete kwa bana Bishop Junior Omangi we kanisa ya SK as diocese ya Kisii usaudi. Bana yawera hapa Southern Nyanza. Yawera hapa Southern Nyanza bana enda to regoro Omogano as jira to go segeta bana na ya idirete mangira kini bono asale as Bishop na boto kwa somi mangi bono to te bana lingwe kwa te bana kwa kajete chipe sigete kwa renge college kaba 144,000 anajua zeko korera anajua zeko korera nyangi kuna tengo na boto ya bana ba no murugio rende asumuro video kiagera na bokora to te bya ke Bishop. Mano manyete nje na mayete ngankorunda se ataka umorugio na kurukubetwa wamboi sawa muranga na mangete nga asengoro na ataka nonye ntebangeti mundite orambangi so ngaweka savings na jina ite gwaka na dowry gakore kiragirinka yangi tugakora lakini nande nyasa akore gakone sinjo na gwate bese cyo koleta baibuli wana kuru Gusii mpaka Nairobi na kuru Muranga mpaka Nairobi lakini ali ase college na kitenga bo murai wa wanafunzi student leader aba wanafunzi balenge committee ase nyangi yane ne principal ya school ekayungo karande nyangi akama bakadecide ne board ya school barukigali kije Gusii ko yabayibuli bana na ko ya amoiseke ko Muranga ne ndagere kuliegwa bakarua n'abantu bakorosi ndagera kikuka asinje nyangi ano yakorere tu ase college chapel ko St Philips ali jogoro so no ngorere te nyangi endagere yali etuaro kigali ya college ya rwete igonya sae oyingorete emerangu na kiya ko arege tawe kiano singere kere surprised by God ebintu mbirore binge nakwanire nyasa andete bune surprise enjera na jitu kamenye kanisa nanywa maru asenja maru na arengeka ine surprise ingi kiagere ngagenda yajikamenya kanisa aya ingi kiagere ngakina na korete school primary na secondary it is a surprise from God enjera ngesometie first certificate in Kisii town enjera ndweta alinga so Anglican church it is a surprise ngoja kamenya gana bakore ase hotel na ko ni bintu oking daraja 2 enjera nchiete college church ami nganyare scholarship gosoma is another surprise enjera korete nyangi baka chindagera abantu bakwero kakigali cyo kuya abantu is also a surprise ande kote nyangi wakati wa post election violence abantu ba central Kikuyu bakakana murugio anatache Gusii asengenjo gaiga abaikoyo bagwitwa ese ginero ere lakini yaraka insist na magocha is another surprise by God enjera injete kabo mo bishop ase miaka emeke eko na nkorandi ali Nyamira bakore gasie priest ngabako appointed and post you know a bishop in Anglican church is something contested lakini jebana ngaba an post is ana miaka emeke another surprise ngabo bishop wa makase Anglican communion mondra rodigiririo Omogano yo asomoro Omogano ne orore na neta ta ukenyara kini orore na gwatirete iga gotirotira na bumonto agwetoma nandi bange kera wadana nawe ni kujipanga ngi advice kiora mwerende na nori okweto mwana nabaguikia aike kerengo gite nera nyoro surprise ye Nyasaye ege ntonda atabe kurase experience ingelinga korwa the determination obe Kenya sai bosio because njengu agire netenge interviews bya korekana so mugwane Nyasaye Nyasaye na rembegete bosi kwanza ebinde byonsi na ro commentera omotanga ni bosio omwegene tali okwegena gwoka lakini na okwegena okunogwana to ko lift into relevance sasa kisongo sabanga raise your faith to relevance toda no okwegena okwegena tali no gokora ni okwete tema okore gento ko mwegene Nyasaye gitabu kiemerangana yote abanga beka emerobelio lakini maya nkora ya maya Nyasaye na robwate the final say ana robwate nkwana yo mali twaze Gusii ne robwate ko beka merobelia iga ekebunge ngiri otokani to twara plan
kote omonto muya tware plan lakini plan yeyi yetiga ase nyasaye omanya nero bwate okobwa igo bono njirenge bangete still nandega ningendete gosoma nandete kwebanga last week December na graduate with my masters from Great Lakes University of Kisumu nandenga tabanda tunso mangana PhD kego ika 2027 ni ngole okuno kwebanga so opportunities chirobosio opportunity ne chinge chiro chibosia echinya sa koleta aso bugima bwaitu mbona bishop bone sali biro bya reninga ni uri kamereri ose uri yuru musembo abo mwere ojaso mwanju muriri uri umugano yo gisatu agachagete mbuya mono abanje batagereri abaroli obonkorwa no bwanya sa akolira sumo bwana onye korando nsio tegerete no mwana moke ose no mosaye osonye kora aso bugima bole obokongu nobo to basoko kwa moyo mubeke nyasaye bosio twaro mubango anza ko kolegento be the change you want to see anza ko kole mabadiliko asobogima bwao mabadiliko tagocha weikoro ne nobogima gete orose na jina rostenga na arosire korokwo mutaka twarosire ko abataka wekato kolegento to change a situation imokerera igoro anza ko kolegento mubeke nyasaye bosio to kwa moyo abantu bariro buriro bwo koma nigo batebete nga twise ko gandera koba ntokwe akide se kwamboka to ande moinalia kero ke na botora moyo gose na botora akwe kero bayire getambo kero moinalia bakaba moyo bakarento gosenia ase Samaria na ituimo kabono kolegento nyasaye na bago onjore situation yao abo gwo goseni mbesa na bishop lakini to debetia bana ni barengo bana abana mbwate bane abaise ko babere na mura babere amwana mutangani oikire 13 ni akoro kusheila to kabera akoro ku Sharon to garata akoro ku Salem Emmanuel kana akoro ku Sami Solomon igona wale awana 4 2 girls 2 boys and my wife akoro ku Beth Wamboi mbia kabisa mwanju murini otwarenge na bishop ototebiria mange anene kirate bete igoro yigetabu gikya yari gete osa kimugano ye monge surprised by God ototebiria na ngikya kirate agakori kigetabu gike nabo kanyora bwesomera mange yoni otwarenge na Reverend John olino mange asomuru mugano na atwerera mange igoro yibugima bwae bunabono akinete na ndebe na ndete ko mu bishop wikansa yangirika nawe kirembe mane ko kweri bari abana kuri murobiri mugano ne ko wakenga otena tumirane ikende chinsa buneji ne Ndizi TV bwanso musio kora dero murobiri yo mpreton makore ko to badane producer ne Sultan Omangi